Impossible with God. Ngicela usho emva kwami, nothing is impossible with God. Siyakhuluma la endleleni noBambatha, sibabaza ubukhulu nje bukaNkulunkulu. Sithi yazi lo muntu udala ulwandle, wadala izintaba. Ngimkhombisa inyanga, buka nje le nyanga ilenge emoyeni, ayinamaphiko, but nje it's just suspended in the air like that. Uyayibona lonto, including our planet la sihleli khona, sikwi spacecraft nje bazalwane, udriver wasoNkulunkulu. Sibaleka more than 1700, basho njalo so science, per hour, but we don't feel it. And lesi spacecraft sinama passengers awu 6 billion, asinanjini, si revolve around the sun, siyaspina at the same time. Njengoba si revolve nje kwenzeka ubusika nehlobo, njengoba sispina nje kwenzeka ubusuku nemini. I mean, suspended in the air like that, no engine, no pilot, and it doesn't miss a second in its spinning and revolving around the sun. That's the God that you serve, that you believe in. And ngihlale ngisho ngithi this God takes a black cow eating green grass, having red blood, to produce white milk. Engani niyayibona leyo? Yabo? Yeah. That's your God. That's your God, bazalwane. That's your God. Say, "My God." Say, "My God." Shaya isifuba. Yeah, man, you cannot afford to be poor. You cannot afford ukuba ney'nkinga ney'nkathazo. Zikufunani iy'nkathazo unoNkulunkulu omkhulu kanje? Ongazange enziwe, okuyena owenzayo. Ongena siqalo nasiphetho. Amen. UNkulunkulu doesn't have beginnings in him. In his being there's no beginning. He begins the beginning. I mean, he's the one that began the beginning. He was there before the time the beginning began. I mean, he's hanging, khona bazalwane, he abides in the eternity. That's why he is the same yesterday, today, and forever. He is yesterday, he is today, he is. No, I mean, no, he's not affected by time and space. He not, I mean, he's not, he was yesterday, he is today, he shall be tomorrow. No, he is the same yesterday, he is the same today, he is the same tomorrow. He is. That is why he says, "Before Abraham was, I am." Man, grammatically it doesn't sound correct because he's supposed to say, "Before Abraham was, I was before he was." He says, "Before he was, I am." Yeah, that's his name because that's where he abides. He's not confined within space and time. He is timeless. That's your God. Say, "That's my God." Mama Job, ngiyabingelela egameni leNkosi yethu Jesu. You are a blessing to the nation. UnguDeborah wensuku zokugcina. Yeah. Ngiyajabula ukuthi uyibambile la prophecy. Ungakhathazeki ngendaba. If you are doing God's work, God's way, according to God's power, for God's glory, now God's supply will come. Yeah. Amen. Because God's will is God's bill. UNkulunkulu bills his will. God's will is his bill. UNkulunkulu ukhokhela lapho intando yakhe ikhona. Akayikhokheli into engekho entandweni yakhe. uNkulunkulu ubengeke angakuniki uma ngabe mhlambe uyoshumayeza umuntu eChina, indleko zokuya eChina, yonke into yokuya eChina mhlambe you 60 600,000 for one soul. uNkulunkulu angakunika lo mali. Uzofika eshayela ushumayele kusindisa umuntu oyedwa, ngoba le mali akunike yona ukuthi uye eChina incane kabi kunalomphefumulo ozuza eChina. Manje basindiswa imihla ngemihla abantu la. Amen. And manje ujabulisa izulu zonke insuku ngesikhathi abantu bese ngoma simlana nje siphansi kwe-anointing kamama uSithole njengoba simlana nje. Yabo, kusemama uSithole, ingakho kufanele ngithandaze ukuthi ngingakushayi into ephansi. Ngoba manje ngizoma endaweni kamama uSithole. Umama Sithole uyakhuluma kodwa egqokwe ubaba Mahlaba. Yabona ke kusashumayela ima. Ingakho nje benginika i-microphone uthi angime endaweni yakhe. Ah, no, I mean uya usekhona la endlini. Yeah, so nje siyabonga kakhulu ma. Oh, ngibona nobaba bamngayi. Hey. Nkosi yami, ngiyathokoza mangimbona. Hallelujah. Befundisi siyabonga. UNkulunkulu awenze kahle amabandla enwaphethe. Angidlali njalo ngamadlebeni. Yeah, I'm releasing ifavor kaNkulunkulu. Yeah. UNkulunkulu makenze something emabandleni enu. UNkulunkulu uyawazi ama challenges enibhekene nawo. Anizile nje ukuzosupport umsebenzi kaNkulunkulu la. Nizothatha iblessing. Nizothatha iblessing. Ubukho benu bushiya something nakule mvuselelo. Nani nihamba na something. So siyabonga kakhulu bakhonzi bakaNkulunkulu. uNkulunkulu anibusise. I'm sensing izinto ezinkulu uNkulunkulu azozenza nge God's arm. Kade sikhuluma noMbatha la endleleni, ngithi mina even Eastern Cape anikayenzi lutho, anikayiqali Eastern Cape ne Western Cape, o George no Grahamstown no bani bani, kusenendawo eningi amisho eningakayithinti. The best is yet to come. UNkulunkulu ufuna ukwenza umsebenzi wakhe. UJesu uyabuya, kuyanyakaza emhlabeni manje, kufuneka sishumele, siphuthume, sigijime, kodwa ngeke uJesu abuye kungakenzeki izinto ezinkulu emhlabeni ngawonke umuntu okholwayo. Amen. Yeah, akufuneki ube, uyabona, njengoba uwamukela uJesu nje, akufuneki ucabanga ukuthi usafana nabazalwane 50 years ago. No, abasiniswa manje into zabo, into zanamhlanje ziyashesha. Abasiniswa namhlanje bakhula fast, yonke into ifast manje. Amen. Yonke into ifast. Njengoba umamukela uJesu nje, sekufuneka uthole abantu abazokusheshisela, abakutshela ukuthi njengoba wamukela uJesu nje, amalungelo akho ayini, ungubani manje wena kuKristu. Uyayibona nendlela yokuthandaza, kufuneka uthandaze kanjani, izinto nje ezokwenza ukhulu uqine, ngoba njengoba uzelwe nje, uyazi umuntu mayizelwe kunento entathu ekubalekela ukuthi azenze to sustain lento ayiyona. One, adle; two, aphuze; three, aphefumule. Mawususenzisiwe, idla izwi, phuza umoya ongcwele, phefumula umthandazo. Yabo ukuthi ukudlula kancane ukulidlela ubumnandi iBhayibheli, kodwa ulidlela ukuphila. Amen. Ya, ulifunde, ulifundele ukuphila before ulifundele ubumnandi. Musuqala ngokuthi ujaha ukuthi kulibe mnandi, alikuphilisi, ngoba umnandi uzokuthola ekuphileni. Awu, nisekhona abazalwane? Ya, libolekiwe nje naleli gama ukuthi iBhayibheli. Actually, this is the living word of God. Amen. In fact, leli gama lithi iBhayibheli lisho liyafana negama lithi library, lisho a collection of books. There are 66 books kuleli Bhayibheli, kule ncwadi. So ingakho kuthiwa ke uma uphethe yona, uphethe i-library. Manje ingakho kufakwa uholy Bible, kusho ukuthi it's a holy library, holy collection of books. Hallelujah, amen. Ngifuna amadoda, kunamadoda la, niyakhumbula la madoda angena ngophahla, kwabona ukuthi manje ayikho indawo ongangena ngayo ngoba kugcwele, kuvimbanisile, ayisebhodloza phezulu, ehlisa umuntu ngohlaka. uJesu wayeka ukushumayela, wanakala umuntu, futhi akashongo ukuthi bamphazamisa njengoba beshaya uphahla phezulu, futhi zange bacele nomnikazi wendlu, ngoba into ezokusiza ukuba ube determined. Amen. Uthi, "No, angibuyele ekhaya into yami ingalungile." Kezokhala bazalwane. Ah, kufuneka abantu abazobamba ukusho kaNkulunkulu, bathi nje ngeke ngikuyeke, basho njengoJakobe, ngeke ngikuyeke ungakangibusisi. Nisakhona bazalwane? Did you know ukuthi izinto zikaNkulunkulu azitholwa abaqualifyayo? Angiphinde futhi, kunabantu esicabanga ukuthi bayaqualify ukuthi bathole into zikaNkulunkulu, bese kulaba esingacabanga ukuthi bayaqualify kube yibona abayitholayo. Niyakhumbula uJesu ethi, "Anginakuthatha isinkwa sabantwana ngisiphose enjaneni"? Amen. Akasho nokuthi enjeni, uthe enjeni encane, nakhona lapha enjeni encane. Uyayizwa loo nto? Kodwa lenja yalomama yathi, "Ngiyayazi loo nto, angiyiphiki ukuthi vele nginja, kodwa sengicela imvuthuluka ke. Uma abantwana bakwaIsrayeli benikwa isinkwa, bephiliselwa ingane zabo, okuzosala lapho, ngicela ukuyophilisa ingane yami." Wathi uJesu, "Mame, great is your faith." Why kuthiwa inja? Ingoba uJesu wayengakayi esiphambanweni. So ngesikhathi kudabuka indwangu yethempeli, kwakuchaza ukuthi nabezizwe sebenelungelo ukungena esivumelwaneni noNkulunkulu, bangene kulo ifa labangcwele. Emveni kwalokho abantu besabizwa ukuthi bayizinja abayizizwe ngenxa yegazi likaJesu. Amen. Ngenxa kaJesu nelungelo nikhona nonke. That is why i-genealogy kaJesu, uma uyitracer, ayikho kuphela noma kuthiwa uyingwenyama yomndeni kaJuda, kodwa abantu la a-traceable kubo abanye kwakwabantu bezizwe njengo-Ruth noRahabi, bayabizwa kwi-genealogy kaJesu, ngoba uJesu, he was collecting every nation ngesikhathi ethatha imbewu kaMaria. Nikhona nonke? Kusho ukuthi ngamanye amazwi, kuJesu each and every one of us was represented. Ningilalela? Yeah, and all kinds of people were represented in Christ. Now kusho ukuthi ngamanye amazwi, uJesu Kristu, before umamkele, uqale wakwamkela ngesikhathi engena ewulizwi, engena esibelethweni sikaMaria. Haleluya! Wayeyolanda wena kuMaria, yabona? Ufike yena ehamba noNkulunkulu, ngoba uthi, "Mina noBaba simunye, obone mina ubona uBaba." Wafika ke ehamba noNkulunkulu Baba ngoMoya Ongcwele, wangena esibelethweni sikaMaria, wathatha umuntu ehamba noBaba. Kwase kuhlangana umuntu esiswini sikaMaria, kwahlangana umuntu, wahlangana noNkulunkulu. Yes, njengoba ewu Jesus Christ, asona sonke Jesus Christ. Now leli gama elithi Jesus igama lomuntu. Kunabantu eBhayibhelini kwakuthiwa, "Oh Jesus." Even uJoshua nje, leli gama Joshua igama elifanayo negama elithi Jesus. Khona indoda okuthiwa uBajesu. Ba means son of, kusho ukuthi he was a son of Jesus. So uJesu Kristu was 100% man esezelwe uMaria and 100% God. Ngesikhathi elele emkhunjini, wayechaza ukuthi uwumuntu. Ngesikhathi ethulisa isivunguvungu, wayechaza ukuthi la emntwini kukhona uNkulunkulu. Now ngokuthi kuthiwe uwuJesu, wayechaza ukuthi uwumuntu. Ngokuthi kuthiwe unguKristu, wayechaza ukuthi uwuNkulunkulu, ngoba kuKristu sibona i-Son of God, but kuJesus sibona i-Son of David, i-Son of Man, i-Son of Mary. UMaria was not the mother of God, he was the mother of the humanity of Jesus. Ingakho wanikwa ilungelo uMaria lokuthi amqambe ukuthi uJesu, kodwa angamqambi ukuthi uKristu, ngoba he was not the mother of the Christness of Christ, he was the mother of Jesusness of Jesus. Hey. Now ebuJeswini bukaJesu kukhona wena, you are represented, but ebuKristwini bukaKristu kukhona uBaba. Baba is represented, God the Father is represented. That's why uJesu Kristu is our peace, unguhlanganisa, ngoba umuntu waxabana noNkulunkulu, kwahlukana izulu nomhlaba. Nikhona nokho? Ya, njengoba uhleli lapho phansi nje, uyizulu nomhlaba. Asho sonke, ngizulu nomhlaba njengoba ngihleli lapha. Ya, uyizulu nomhlaba, yes, njengoba uhleli lapho phansi nje. Lento edla irice nento eyozelayo elala embhedeni ekhathalayo, umhlaba lo, ngoba ngesikhathi kwenziwa umuntu kwathathwa uthuli lomhlaba, eh? Umuntu uthathwe entweni edaliwe. Yabona? Ngesikhathi ephefumulelwa, umoya womuntu uphuma kodalile. So kusho ukuthi la emntwini kukhona into ephuma kumdali nephuma endalweni. Oh, niyayizwa loo nto? Ya, lento uma kuthiwa usibanibani usishile emhlabeni, kusuke kuhambe into ephuma kumdali, yashiya into ephuma endalweni. So into ephuma endalweni siyifaka ebhokisini, siyoyingcwaba, kodwa into ephuma kumdali iye paradise noma iye Hades. Uyayihlukumeza into evela kumdali uma ungafuni ukuhlangana nomdali, ngoba ihamba ikhumbula umdali. Wena ufana nesihlahla, isithombo lesi, isihlahla, a plant. I-plant inendawo eziwu-2, iney'mpande la kuyo, inamagatsha futhi kuyo. Nikhona, abazalwane? So amagatsha afuna ukukhanya, iy'mpande azizwani nokukhanya, zifuna ukuya phansi. Bathi ke abakwasayensi zi-phototropic, amagatsha phototropic, iy'mpande zi-geotropic. Nikhona, abazalwane? So iy'mpande zishona phansi, zifuna ukuya phansi, amagatsha afuna ukuya phezulu. Entweni eyodwa, isihlahla, kodwa la esihlahleni khona into engakufuni ukukhanya, khona efuna ukukhanya. La emntwini khona into efuna uNkulunkulu, kanti khona into engamfuni uNkulunkulu, efuna into zomhlaba. Hey, Nkosi yami! Njengoba uhleli lapho phansi nje, uma ngikhuluma ngoJesu, angikhuluma ngento ongayazi. Ingqondo kuphela engayazi, kodwa umoya wakho uyayazi lento engiyishoyo. Hayibo, une intuition, une feeling, une strong desire in your spirit for someone ongamazi. Ngamanye amazwi, wena wazi into ongayazi. Hayi, ngikhuluma nani? Ngithi wena wazi into ongayazi. Ashona sonke, wazi into engayazi. Now that is why ngihlale ngisho ngithi that is why izidakwa uma sezidakwe ngampela ziyayeka ucula amaculo ekwaito, zicula amaculo esonto. Mhlawumbe awukwazi ubuza ukuthi kwenziwa yini. Ngizokutshela impendulo. Umoya womuntu uyafuna ukhumbula uNkulunkulu, uyamfuna uNkulunkulu, kodwa ingqondo yomuntu iyapressa umoya womuntu ukuthi angakwazi ukuzi-expressa aye kuNkulunkulu. Njengoba uzelana nje, udonswe lento e-phototropic efuna ukukhanya, kodwa la kuwe inyama yakho nengqondo yakho nemizwa yakho ifuna into zomhlaba, kodwa umoya wakho ukhumbula izulu. That is why noma udla yonke into, noma unemali eningi, kodwa kusala kunomgodi ngaphakathi. Noma unamadoda amaningi ney'ntombi ey'ningi, kusala umgodi ngaphakathi. Futhi abantu abanemali eningi bengenaNkulunkulu, they're the most frustrated people. Yingakho uMichael Jackson waze wayishintsha ngisho ikhala, wayishintsha nesikhumba, ngoba manje imali yayingazange imnike ukwenela. Wacabanga, uma ngishintsha ikhala kuzoba ngcono. Kwayifanela. Nilalela, umuntu ngesikhathi enziwa akenzelwanga izinto, izinto ezenzela umuntu. Umuntu wenzela uNkulunkulu. Noma ephila funeka aphilele uNkulunkulu. Mayizophilela enye into, he's asking for trouble. Kufana nentombazane nje mayithi nje, uyabona nje, ngibona nje impilo yami nje yonke senginikele kuwena, boy. Uyariska lowo ntombazane, ngoba lo boy akathembekile, ngoba mike uboy wanyakaza, kunyakaza yonke into. Ubona ukuthi manje kusho ukuthi lento ebengithi ngiphilela yona iyangidisappointa, kungcono ukufa. That's dangerous. You are asking for trouble uma uzophilela umuntu. Hawu, nikhona, abazalwane? Uyabona, kufuneka ungathembi uze ungazithembi nawe. Lithi iBhayibheli, ungenciki nokokwakho ukuqonda, ungethembi ingqondo, ungathembi amehlo akho, ngoba amehlo abuka la eduze, awukwazi ukubona ikusasa. Yabo, ungathembi abantu, ungazithembi nawe, themba uNkulunkulu ngempilo yakho. Impilo yakho i-expensive, i-complicated impilo yakho, i-sophisticated impilo yakho, i-divine impilo yakho, i-priceless impilo yakho. You cannot run your life with your own head. It takes God to run God's property. Actually, you don't belong to yourself. Actually, you were bought by the blood of Jesus. UNkulunkulu unelungelo lokukuclaima. Futhi safe if you disown yourself. Ku-right ukuthi to have yourself and possess yourself, but ku-wrong to own yourself. Ngoba you're not safe if you own yourself. Allow God to own you. Ukuze into ekuthintayo kukhuluma uNkulunkulu ungakasho wena. Mawufuna ukufaka uSathane namadimoni nabathakathi nezinto, yonke into nenhlupheko enkingeni, disown yourself and allow God to own you. Ngoba manje before into ithole wena, funeka idlule kuNkulunkulu, ithole permission. Uma into izothakatha wena, funeka iqale ithakathe uNkulunkulu kuqala, afe before ithole wena. Yazi uNkulunkulu ngesikhathi edala emhlabeni, wathi uma edala iy'lwane, wakhuluma nomhlabathi, wadala utshani, wakhuluma nomhlabathi, umhlabathi mawuveza, wadala iy'nhlanzi, wakhuluma namanzi, wathi manzi indini, vezani iy'nhlanzi. Kodwa uma edala wena, wakhuluma naye, wakhuluma noqobo lwakhe, akhulumanga nenhlabathi, akhulumanga namanzi, akhulumanga nomoya, wakhuluma noqobo lwakhe, ngoba lento azoyidala izofana naye. I'm not apologetic, angi-apologize lento yokuthi njengoba uhleli lapho phansi nje kuhleli uNkulunkulu omncane, ngoba uNkulunkulu uthe uma edala izinto ey'philayo wathi mazizandise ngokohlobo lwazo. Inkomo izala inkomo, inja izala inja, haleluya, umpetshisi ukhipha omunye umpetshisi, njalo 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 njalo. Manje ngeke yena adala izinto zizandise ngohlobo lwazo, athi yena uma sezala iy'ngane azale into engafani naye. Leso situlo nje sihlonishweka, sihlonipheke kabi, ngoba kuhlela uNkulunkulu phezu kwaso, kuhlela umfanekiso kaNkulunkulu phezu kwaso. Take your position and leave your condition. Can I tell you something? Iy'dingo zakho zidinga wena. Hayi, bezwanga namanje. Yeah. Angiphinde lento. Did you know ukuthi your money needs you? And if frustrated imali ukuthi awuzi ngani ukuzoyilanda. Kodwa manje uSathane wenza ngathi wena udinga imali, kanti imali idinga wena. Ihleli ezandleni ezironge, ngoba lithi iBhayibheli indalo yonke iyabubula, ibubulela ukuvelwa nokuvela, nokukhazimuliswa kwabantwana bakaNkulunkulu, Indalo yonke iyabubula, wena ngeke uyizwe kukhala ngisho ihlahla, seyikhathele ihlahla ukuba kuncika izoni zenza imikhuba phansi kwazo, zifuna ukubona abangcwele bakaNkulunkulu. Mhlawumbe inyoni ngacabanga ukuthi iyacula, konke isikhathi asaculi, isikhalela ukuvezwa, iyalila, ikhalela ukuvela kwabantu abasindisiwe abafana nawe. Ngisho iy'ndonga zakini zikhathele ukushunqela ugwayi lokushunqiswa nempepha, kwenziwa kukhonzwa abanye uNkulunkulu. Seyifuna iy'ndonga zomuzi wakini, seyifuna nje ugcwala indumiso, kube khona ukuthi ozodumisa uJehova. And it's high time, it's high time, ngenxa yeposition uMoya Oyingcwele akubeka kuyo namhlanje. Wena ungu number 2 to God ngeposition. Can I tell you something? That's why uNkulunkulu engafuni ukhonza abanye uNkulunkulu, ukhonze nento edaliwe, ngoba manje wena ungu vice God. Hey, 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 hey. Njengoba uhleli lapho phansi nje une potential, you hardly use 10% only of your mental capacity in your lifetime. You hardly use 10% of your mental capacity, ngoba une potential, haleluya, ejulile. Njengoba uhleli lapho phansi nje une creativity, ngoba uyisidalwa, umfanekiso we creator, so u creative ngoba uvela ku creator. Can I tell you something? According to iposition uNkulunkulu akubeka kuyo, wakhethela yona before the foundations of the world, ngoba lento iyona yakhetha umhlaba ungakasekela. Lento iyona yokuthi umntwana kaNkulunkulu uyindlalifa kanye noKristu, wayekhethela umhlaba ungakasekela. So indala kunenkinga zakho. Lento iyona indala kunenkinga zakho, inkinga zakho zifika izolo. Ah, abezwanga namanje. Kufana nokuphila kwakho, uphiliswa uJesu kudala kunezifo zakho, uqale waphila ungakaguli. Hey, ngikhuluma nawe. Uqale waphila ungakafiki emhlabeni. Waphila, ukuphila is your position. Nikhona abazalwane? Kodwa manje kufuneka kudlule kube ni position, ukuphila kwakho kube i-experience. From ukuphila positional uphile experiential. U-experience ukuphila, because ukuphila you don't have to beg for it, it is waiting for you. And lezi zinto uNkulunkulu, lithi iBhayibheli, kufuneka uMoya Oyingcwele simthandaze asembulele izinto esizinikwe freely. There are things that are given to us freely. We didn't even pray for God to forgive us. You didn't even pray for God to give us his only begotten son. Wasinika singakayiceli, wasithanda singakamthandi. And kubalekile uma umntwana kaNkulunkulu wazi lento. One, God has done something for you and he wants to do something in you and he wants to do something through you. If you want to see God doing something in you, you must believe him in doing something for you. He died for you. Hallelujah. He fought your enemies for you. That is why you are more than a conqueror. Did you know? Eh? Bewazi uchaza ukuthini ukuthi kusho ukuthi kufika umuntu to fight my enemies and fight my battles and give me a victory. Awu, nikhona nonke? Manje i-victory mina engiyinikwayo mangiya kulezi zitha zami enginqotshelwe zona, angisayeli ukuyolwa nazo ukuze ngithole ukunqoba. Sengiya ngiphethe ukunqoba. I'm going there to enforce victory upon them. That is why ke I'm a more than a conqueror. Jesus is the conqueror, but I am more than a conqueror. Niyezwa nonke la endlini? Yabona into ekutatazelisayo inqotshiwe, kodwa ngenxa ungazi uyatatazela nje. Uhleli lapho phansi nje, kuhlele someone who does not need anything. You don't need anything. All you need is faith in God. Positionally akekho ogulayo la endlini, futhi akekho okhubazekile la endlini, ngoba uNkulunkulu usawuqeda umsebenzi. That is why uJesu wathi, "It is finished." Say isho, "It is finished." Yeah, kusho the word is done. Umsebenzi sawuqediwe. I-price bekufanele ngiyikhokhe for i-justice yasezulwini, ngoba i-justice yasezulwini, its sin must be punished. Manje kwabonakala ukuthi uNkulunkulu uma ephanisha thina esonile, so suke sifa ingunaphakade. Kungcono aphanishe uJesu ngokona kwethu ukuze afe 3 days. Angazi noma nizwile yini. Now uJesu, he died on our stead. He paid the price for us. Because Jesus, God is a holy God. He's not only a loving God. So as a holy God, he demands the punishment of sin. Hallelujah. And the very same God, hallelujah, or demand a punishment of sin is the same God who has got mercy and grace. Say mercy. Grace. Kusho ukuthi imercy isho ukuthi what I was deserving ayizange yenziwe phezu kwami. I-grace ithi what was I was not deserving ngiyitholile. Imercy ithi kwakufanele uNkulunkulu angibulale ngife ngunaphakade, kodwa akazange angivuze ngokwezono zami. Ngenza izono eziningi, kodwa azange angishaye njengokwezono zami. Kusho ukuthi ungenzele umusa or imercy, umusa, igrace, bese kuba yini? Nithini manje? Abanye ngokwezono zabo ufuna ababekho la, kodwa uNkulunkulu azange abashaye ngezono abazenzile. Kusho ukuthi benzelwe imercy. Manje masebela sebethola into, bathola ukuphila phakathi, bathola uba indlalifa, abakudeserve, abaqualify. That is the grace. I-grace ithi it is not out of your own. Ithi i-grace, it is given to you freely. Ithi grace, i-grace also means God's ability in you. That's why ethi Paulos, "I am that I am by the grace of God and I have done many things even above all other apostles." Abesethi, "It was not me, it was the grace of God." Njengoba ngibona ngishumayela nje, izinto engiyikhiphayo, angishumayeli ngoba ngifundele ukushumayela. It is the grace of God preaching. I-grace of God is stronger than the law. Umthetho uthi, "Don't do this, don't do this," kodwa i-grace, it is the law of God written within you. Hallelujah. I-grace isebenza njengesono. Isono siwumthetho osebenza ngaphakathi. That is why singafundelwa isono. That is why umuntu owenza isono akakhunjuzwa, ngoba isono sisebenza from within. Manje igrace iwumthetho kaJehova osebenza from within. Umuntu akaphushwa ngebhala ohamba ngegrace kaNkulunkulu. Lento iqubuka kuye, umthetho kaJehova uqubuka kuwe. It's a second nature empilweni yakhe, because uma uzoba umKristu ngokujoyina isonto, uzostrugglisha kwi-Christianity, kodwa uma uzoba umKristu ngokuzalwa, awuzustrugglisha, ngoba uma uyinto by the virtue of being born, you don't struggle to be a black man because you are born so. You are what you are by nature. Now uNkulunkulu afuna ukustrugglisha ukuba umntwana kaNkulunkulu nokuba umsindiswa. Akufuneka ustrugglishe ngoba uyikho ngokuzalwa. In fact, ukusindiswa kusho ukusuka kwi-driver's seat uhlale kwi-passenger seat, bese uJesu ehlala kwi-driver's seat. Emveni kwalokho uzosho-ke uthi, "Akusaphili mina, kodwa uKristu ophilayo." UJesu ufuna ukungena njengedlozi lingena esangomeni kuwe. Uma intombazane kade iyithanda, uma isingenwe yidlozi, ngisho ukuhamba kwayo kuyashintsha. Iyadanyaza uma ihamba, ihamba so. Uyabona? Yonke into enokugqoka kuyashintsha. Nabayibingelelayo abasasho ukuthi Doris, bathi makhosi amakhulu, siyabo makhosi. Babona kusaphili yena, kodwa amadlozi aphilayo. Manje uJesu ufuna ukungena njengedlozi kuwe. Uyayizwa loo nto engishoyo? Ungakuzami ukusindiswa, kube yona, kube khona okuqubukayo, haleluya, kube nesonto eliqubukayo ngaphakathi. Ungakuzami ukuthandaza lokubala amagama okuthandaza, uMoya oyiNgcwele akunika amagama okuthandaza. Uyayizwa loo nto? Anything ozoyenza ngamandla akho, leyo nto uNkulunkulu akayamukeli. Angiphinde, anything ozoyenza ngamizamo yakho, uNkulunkulu akayamukeli, ngoba manje thabathela uNkulunkulu udumo lwakhe. Haleluya! Nisekhona bazalwane? Uma inyoka iqhamuka la, mawubaleka, ubalekani inyoka? Uma qhamuka inyosi, uyabona ukuthi inganani inyosi? Wenze njani mayiqhamuka? Ubaleka yona, ubaleka into esenyosini. Mawubona uSathane ekubalekela, akabalekeli wena, ubaleka uJesu omamukela. Uyabona? No, akasabi wena. Manje thatha lezi zinto ezisatshwa uSathane. Thatha uJesu, uthatha igazi lakhe, uthatha igama elingaphezu kwamagama onke. Igama likaJesu lingaphezu kwegama elithi HIV. Amadolo e-HIV ayagoba phambi kwegama likaJesu. Amadolo egama elithi poverty ayagoba phambi kwemaraboshi. Igama likaJesu akulona igama nje, it is the authority invested. Hallelujah! Mawuthi nje "In the name of Jesus", igama lirepresenta i-owner. Ingakho ethi uma nihlangene egameni lami, sengikhona lapho. Mawuthi "Rex, Rex, Rex", kuqhamuka umnikazi wegama inje, yabona? Mawuthi nje "Rex", mawumemeza igama, kuzoqhamuka umnikazi walo. So mawuthi "Jesus", uzokunyakaza umnikazi wegama. Mawuthi nje "Jesus", umnikazi wegama uyanyakaza la ekhona. Ingakho amadimoni awunandaba mawuthi "God", awunandaba futhi mawuthi "Jehova". Makwathi "Jesus", ayanyakaza amadimoni, ngoba there's something in the name. Say, "Something in the name." Ngithe kuwe ke, lamadoda abhodloza phezulu, asho sonke, abhodloza phezulu, yeah, ukuze akwazi ukungena nomuntu ogulayo afumane i-breakthrough ne-miracle. UJesu azange enze umsebenzi omningi, ngoba uma abantu bekholwa, uJesu akajuluki. Wathi waqala wathi, "Izono zakho zinjani?" Emveni kwalokho wathini? "Thatha uhlaka lwakho uhamba." Ngithi kuthi lento ofike ikuthwele, thwala yona. Lento ofike ikuthwele, ithwala. Glory to Jesus! Amen, amen, yeah. Uphahla lolumeleni? Uma ungcwele ungitshele enye into, wathi uphahla lumele ingqondo. Uma kungabhodlozwa ingqondo, ungavumeli ukuthi uNkulunkulu ayibhodloze, kunezinto ngeke uyithole, ngoba i-blockage, izinto azisabhlokwa manje emkhathini, seyibhlokwe ekhanda. Obana bathi tonight akubhodlozwe uphahla, ngoba nje ngathi nokuphila ukutholi nje emzimbeni, lubhizi uphahla, liya-arguisha, lithi AIDS is incurable. Nikhona bazalwane? Bhodloza-ke, shaya ngesando sezwi kaNkulunkulu la, kubhodloke khona, kuzongena izinto zasezulwini, zingene kuwe. Ngoba nje njengoba ukhuluma into eyinegative, ingoba uphahla luvimbile. Yabona umuntu ontshontsha izinto zakho wena ngendlela ocabanga ngayo. Angiphinde futhi, umuntu or the most dangerous thief or a robber, nikhona bazalwane, to rob you of your blessings is you. Abantwana baIsrayeli baphuma eGibhithe, kubheka ukuthi bawungena eKhanani, kodwa zange bangene eKhanani. Hayi ngenxa kaFaro, ama-Amaleki, hayi ngenxa yamaMidian, hayi ngenxa yolwandle olubovu. It could not stop them, ulwandle olubovu. Ngishilo izolo ngathi your problems are not problems to God. To God there are opportunities for his glory. Uma ungamniki uNkulunkulu inkinga zakho, umncisha udumo lwakhe. Uma ekuphilisa uNkulunkulu, akakuphilisi nje just for ukuthi ukuphilisile, ukuphilisela udumo lwakhe. Wena uthola ukuphila, yena athola udumo. Hayi Nkosi yami, zonke izinto uNkulunkulu azenzayo uzenzela udumo lwakhe. Njengoba ezokunika umsebenzi nje, ukunikela udumo lwakhe. Njengoba ekunikela umzimba nje, lithi iBhayibheli umdumise ngalomzimba. Lithi iBhayibheli noma siyadla noma senzani, konke masikwenzele udumo lukaNkulunkulu. Ingakho manje mawuzodla kufuneka uqale ubonge, buse uyabusisa, bonga, buse uyabusisa. Ukubonga kusho umnika udumo. Baba, ngiyabonga. Obana bayizwa into? Wena uhlupheki, umthetho wakho ithi angihlupheki. No, ezulwini ilanguage yasezulwini akulindwa ukuthi isimo sishintshe bese kukhulunywa according to isimo esishintshile. Kukhulunywa isimo singakashintshi. UJesu, uNkulunkulu, ngesikhathi kumnyama phezu komhlaba, akasho ukuthi hawu, kwaze kwamnyama, wathi akube khona ukukhanya. UNkulunkulu akayikhuluma ubumnyama ebumnyameni, ukhuluma ukukhanya ebumnyameni. Ingakho manje nathi ethi mase kufika uMoya Ongcwele siyothi kuyothi uyothi obuthakathaka nginamandla. Asho obuthakathaka uyothi nginamandla, kusho ukuthi ompofu uyothi ngicebile, ya, ogulayo uyothi ngiphilile. Uyobe ungawaqamba amanga, uyobe ukhuluma iqiniso lasezulwini. Hawu, niyezwa yini? Oh, niyakhumbula ukuthi first days 10 sikhuluma truth versus truth? Niyakhumbula? Ayisonke truth versus truth, yeah, ukuthi lento uSathane akutshela yona iyiqiniso. Mayithi awunamali, awunayo ngempela, kodwa manje iqiniso lala aliqhamuke ezulwini. Lelo qiniso elasezulwini lithi you are blessed with all spiritual blessings. Elikadokotela lithi wo, i-cancer seyihamba umzimba wonke, sekufuneka nje wenze uqiniseke, ubhale yonke into, ubhale ne-will ngoba uyahamba. Wena uqale wathi unani, usethini manje? Bhale i-will ngoba wenzani? Ungathola ukuthi lokhu esibila kulona iqiniso, kodwa manje ukuze ukwamukele lokho kungelona iqiniso, kufuneke uqale uthole iqiniso elithi une-cancer, ngoba akaqamba amanga mayithi une-cancer, ukhuluma iqiniso. Nikhona bazalwane? Kodwa mayethi uzofa manje, kungenzeka ukuthi akulona iqiniso. Manje ukuze ungene kwi-covenant yokufa, kufuneka akungenise ngegama lokuthi i-cancer isigcwele umzimba, nawe uhambe usune cancer mentality, ngoba uma into ingakabanjwa ingqondo, nikhona bazalwane, ayikabi namandla. Nesono masingakangeni engqondweni asinamandla. Ayikho into enamandla njengengqondo yakho. Asonto, ayikho into enamandla njengengqondo yakho. Yeah, your voluntary muscles, your involuntary muscles zicontrolwa in your brains. Nikhona bazalwane? Ngisho ukushaya kwenhliziyo kucontrolwa ingqondo. That is why uma umuntu etsheliwe ukuthi u-HIV positive, usuka eba HIV positive mentally. All along ngesikhathi ingakazi ubese HIV positive physical, manje u-HIV mental. Now le virus ke manje yokwazi, yabona, yokuthi ngine virus, yenza ube ne virus double. Noma ngathi uzo lalela le virus esegazini, uma ingekho ivirus esengqondweni, ayinamandla ukudla ikusheshise. Amandla iwathola uma ingqondo seyazi, because knowledge is power. Anganoma nizwile into engishoyo? Knowledge is power. Say, "Knowledge is power." Let me tell you something else. Your thoughts are as material as material things, meaning your thoughts are real. Your thoughts are living. Your thoughts are there. Your thoughts give birth to reality. Yonke into oyibonayo la endlini naphandle, imoto nemizi, kuphuma from an idea, from a thought, from an imagination. Le ngubo ozigqokile nje, ukhona waba nombono walento, wayishape, waseyisika, kwaphuma ingubo nje, wayidesigner. Zonke izinto ezikhona neemoto ezikhona la ziphuma engqondweni. So ingqondo yakho has got a womb lapho ikhulelwa khona into ezozalwa into your life. Uma engqondweni ugcwele ukuhlupheka, then kusho ukuthi your mind is pregnant of poverty. Kodwa tonight sizocommit abortion. Ngizokhipha izisu zengqondo namhlanje ngoba nikhulelwe into ezi-wrong. I-abortion yodwa ke namhlanje, ngoba manje abanye bakhulelwe izinto ezi-wrong kabi. Hawu, nikhona abazalwane? U-80%, 70 to 80% wezifo ezidla abantu, they are traceable to their way, I mean the way they think. Uma ngithatha i-Disprin, ngiyithatha with knowledge and hope and belief ukuthi izongiphilisa. Now in my mind there is hope, in my heart there is faith. I believe with my heart, I hope with my mind, meaning I expect with my mind. Now what I read is a way of telling my mind about what I have. And then u-30% wokuphila kwami uzophuma ephilisini, but u-70 uzophuma ekucabangeni ukuthi lento izongiphilisa. That is why uthola ukuthi angikhohlwa eManfrey, umdokotela kwafika ipatient yakhe yayijwayele ukufika njalo ngesonto izothatha umjovo, wathi yafika umjovo ungekho, wayeseyijova ngamanzi. Banethemu kodokotela, banethemu yakhona, angazi kuthiwa yini, yabona. Wahamba lo mama, isifo sakhe samlalela ngempela, sathula, ngoba ingqondo irecord ukuthi mayengijova. Nikhona abazalwane? I-deliverance yakho does not start from your body, it starts from your mind. Amen. You must be delivered first in your mind before you get rich. Ube izandla zakho zithatha imali zibamba ama-thousand, funeka uqale wabambe ngengqondo, ube ne-imagination. There is power in imagination. Nikhona abazalwane? Because i-imagination, it pre-plays your future, ikwenza ufike ungakafiki. Hayi nkosi yami, mawuzoba udokotela uzibona, in fact uqala useyingane ujove udoli, ujove ngoba usufikile ungakafiki, ngoba awukwazi ukufika endaweni ongakafiki kuyo. Fika kuqala before usuku uye khona. Hawu, abezwanga obanye abantu ubona abanye abantu bengafiki nje kuma success in life is because ubusy manje yena usacabanga ngento ayiyona according to i-background yakhe. Hawu, baba nje wangifundisa ngaba ngihlupheka nje, ubaba nje asifundisana, ukhala kanjalo nje yonke i-potential. Ngeke ngihlale ngisho ngithi uma uno-H abathathu ngeke ulale ungadlile. Uma uno-head, no heart, no hands, amanga ukuthi ungalala ungadlile, ayikho loo nto. Hawu, nisekhona yini? And crown labo H abathathu ngoGod, busuthi, "I can do all things through Christ." Ngeke, amanga nje, ichilo nalokuthi uhlale 5 years uthi ulinde indlu yomxhaso, uthi room, ichilo. The whole God, the whole image of God ilinde umxhaso 5 years. Bewenzani kulo 5 years? Hawu, nikhona nonke? I-potential onayo usele uswela abakutshelayo. Futhi uma kwenzekele wasindiswa, unabantwana, uyintombazana, awudingeni ukuthi uyofuna leya mali leya u-190. Uyaziphoxa uma wenze njalo. Funeka urelease i-potential ela kuwe. Abezwanga ukuthi i-mentality eworse, imbi leyo mentality. I don't support it, ngoba kuhamba osisi abahle impela bowulanda u-190, abashayela phezulu, uthi nkosi yami lo sisi, ngoba to me I see a business lady nje la, umuntu ongenisa 50,000 rand a month. Kodwa ngoba ingqondo ivaliwe. Mawuthi mawubheka nje uyabona, man, this is God's image walking on earth. Yabona? Hayi, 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 hayi. Hayi, hayi. Ngisho noma wagcina ka standard 2, kunosisi lapha eMpumalanga province. Uzowayofundiswa ukubhala nokusayina. You see? La ngaphansi kwakhe kune factory, la ngaphansi kwakhe kusebenza abantu, bamthungela ama duvet, bamthungela yonke into. Labantu abanye bafundela ukuthunga, yena akakwazi ukuthunga. Unendlu engummangaliso. Usayina ngesithupha kodwa unebhizinisi lokuthunga, uthenga imishini waliqasha abantu bangene. Uyabona, your mindset, nikhona bazalwane, determines your lifestyle, your life experience. Uyabona, i-makeup yengqondo yakho, which is affected by your environment, nabantu ohlala nabo, nezinto ozizwa beyikhuluma, nephepha olifundayo, neradio oyilalelayo, ne-TV oyibukayo, zonke lezi zinto, they are programming this computer which is your mind. They are shaping your mind. Now mawuthi uyabheka, kunomehluko indlela umuntu wase-Afrika acabanga ngayo nomuntu wase-Asia indlela acabanga ngayo nomuntu wase-Middle East indlela acabanga ngayo. Abacabanga ngokufanayo ngoba bakhuliswa ngendlela efanayo. Nikhona nonke? Ya, ingakho umuntu wakhona noma esethandaza ecela umkhuleko ethi, "Ningikhulekise bazalwane, njengoba sengiphuma i-night shift, into zokuhamba azikho, uNkulunkulu nje angipho ke isikorokoro, Nkosi yami." Yes, ucela isikorokoro, uyabona? Ngoba i-mentality, i-mindset, uyabona, ingqondo yakhe, uyabona. "Ningithandazise bazalwane, uNkulunkulu nje nami, Nkosi yami namandla, sengikhathele ukuqasha, angiphe nje noma nje ke ukumjondolo nje, Nkosi yami, umjondolwana, ngikwazi ukuhlala nezingane zami." Uyayizwa lonto? Uyayizwa lonto? Yabo, yabo. Your thoughts and your words, they empower anything oyikhulumayo. Nikhona bazalwane? Because wena umlomo wakho, wena ufuza uNkulunkulu, unofuzo kaNkulunkulu. Manje mawukhuluma uyadala. Yeah, lento yizona nje namhlanje ilento kade uyikhuluma 2 months ago. Your words are seeds and your words does not sleep. Nikhona bazalwane? They do not sleep. Your words do not sleep. UNoah wakhuluma edakiwe, eqalekisa ingane yakhe. Isiqalekiso saphuma kuKhanana. Zonke izizwe zamaKhanana, they are not traceable today, ngamazwi endoda iwakhuluma idakiwe. Nangizwa lonke nje? Yeah, and did you know ukuthi uma abantu bekhuluma amagama wrong kuwe, awasebenzi until you believe them? That's why akufuneka uthukuthele mayithi uyozufa uyinja. Akufuneka uthukuthelise ngoba uyazazi wena ngeke ufe uyinja. Ngoba once uthukuthela uyawa receive. Kufana nalento umuntu mayithi isiphukuphuku ubuse uyathukuthela. The reason ukuthi uthukuthele is because awuzazi ukuthi ungubani, manje uyakusheshisa. Okwesibili, uyakholwa lento ayishoyo, ngoba ukuba ubungakholwa sasikho nesidingo sokuthi hawu nenkosi yami, ubuzothi, "Baba, mxolele ngoba akayazi nje ukuthi injani, nesiphukuphuku akasazi." Njengoba uthukuthela nje kusho ukuthi you are receiving it. Obana bathi siyayizwa lento? Now one of the greatest discovery okufanele kuyidiscover in you, in your life nje as a whole, is to discover you. Yes. Oh, into nje the greatest discover in your life is to discover who you are and what you have and why you are here and where you are from and your destiny, because manje kufuneka uzazi ukuthi uvelaphi khona uzozazi ukuthi ungubani. Lithi iBhayibheli, "We are his offspring." Kusho ukuthi ke siphuma kuye. Kusho ukuthi lento ukuthi siphuma kuye isenza manje singazibuki njengoSimangele noDumsile noJosepha noMzwempi no, yabona, yabona, uzibone ngamanye amehlo. I think it's high time ukuthi uzibuke ngendlela uNkulunkulu akubuka ngayo, ube yilento athi uNkulunkulu uyiyo, uyeke manje kuba yilento abantu abathi uyiyo, nocabanga ukuthi uyiyo, nesimo sithi uyiyo, ne-background athi uyiyo. And it's high time, don't allow your background to put your back on the ground. Ah, nizwile yini? Don't allow it. Don't allow. Icebo likaNkulunkulu ngawe is stronger than your enemies. And nothing can stop icebo neplan kaNkulunkulu ngawe. There's only one person ongastopisha iplan kaNkulunkulu ngawe. It's you. No one can stop icebo likaNkulunkulu ngawe. Say no one. No one. Even sky is not the limit. You can be whatever you want to be. A condition cannot stop you to be. If you want to be a millionaire or even a billionaire, you can be what you want. Because the indaba iqala from the desire. Amen. Kubalulekile ukuthi ube no D. Kuno D okufanele kube nabo mama, especially ake ngikhulume nabantu abasha. Kufanele ube no D. Kunabo D abawu4 abazokufaka kwabanye abawu3. Number 1, desire. Number 2, decision. Number 3, determination. Number 4, discipline. And then once udlule labo D abawu4 uzongena manje ke ku D wesihlanu, u delight. Hawu, niyezwa yini? La ku desire khona ama dreams and aspirations and visions. You have a dream. You have a dream, you have a vision. You have a desire in your life. Unento uyayazi into oyifunayo in life. You are not just existing, you live. Uyayizwa into engishoyo? So desire is the product of association. So if you associate yourself nabantu abaphumelayo, you develop a desire yokuphumelela. If you associate yourself nama drug dealers, you develop a desire yokuphusha ama drugs. That's why it's so important for you to check your associations. If you want to be a champion, hamba nama champions. If you want to be a giant, hamba nama giant. If you want to be an eagle, ndiza nama eagles. Umuntu ukuhamba nezinkukhu. Ngithi musu uyi-eagle ukuhamba nezinkukhu. Because they will limit your potential. And akufuneki uma ukhulelwe uhambe nabantu abangakhulelwe. Ngoba they will commit your abortion. They will abort your dream. They will abort your vision and your desire. Amen. Decision is the product of situation. A situation can be a blessing in disguise. You can be raised from a very poor family. That's a situation ozalwe kuyo. And then you develop a decision. And a decision is launching you into an action towards your dream. Nikhona, bazalwane? Because akwanele ukuthi ube ne desire, ube ne desire, ube ne dream, keep on dreaming. No, you must take a step. Hallelujah. You must launch yourself into an action towards the fulfillment of your dream. But now i-decision iyona ezokuthatha manje ikungenise manje, hallelujah, kwi-action which is pointing towards the dream. And ngesikhathi uqala ke manje, hallelujah, running towards the fulfillment of your dream, uzohlangana nama-challenges endleleni, and then udinga udini number 3, which is the determination. I-determination is the product, hallelujah, of a strong desire to fulfill your decision. You are determined, with a strong will, hallelujah, forward ever and backward never. And then uyamdinga u-D number 4 ozosizana no-D number 3, udiscipline. Udiscipline is the product of enforced obedience. You don't allow your mind, your emotions, and your body to run you. You run your body. You tell your body, "Rise up." You discipline yourself because you want to be a champion. You want to be a millionaire. You want to be a beauty queen. You don't eat anything because ugade i-shape. Noma ama-sweet emnandi awadli because you discipline yourself. You enforce obedience over your appetites. You discipline yourself. Ngesikhathi bebuka ababuka ku TV, wena ubuka incwadi, uyatadisha because you une goal, hallelujah, in life. You are pregnant of a doctor within you. I-potential onikwa yona, you can be anything in spite of your condition. It's not your choice to be born from a poor family, but it's your choice to die poor. It's not your choice to be a male or female, but it's your choice to be a man. Ukuthi uzelwe phi does not determine ukuthi uzofa kanjani. Hallelujah. Niyezwa nonke la endlini? Yeah. You can be anything ofuna ukuba yiyona. Say, "I can be anything." Yeah. Iyeke manje indaba ka self pity ne poor self image. You are a child of God. You are a joint heir with Christ. You are the light of the world. You are more than a conqueror. Hallelujah. You are a blessing. You are the beloved of God. You are a brother to Jesus. You are a king. You are the Lord. You are the priest. You are the salt of the earth. You are the head and not the tail. You are a victor, not a victim. You are a hero and not a zero. You are a lemonade and not a lemon. Hallelujah. Kusemnandi bala. Hey, isikhathi sami siyangihlupha. Kunezinto engifuna siyibambe la. Kunento efuna siyibambe la. Hallelujah. Uyazi, awuqali ngokuzithola sowuhlala endlini enkulu. Uqala ube nendlu enkulu in your mind. Mawuthanda uzoyiplake somewhere isithombe sawo, usibeke lapha. Lokhu sibuka njalo. Lokhu uyikhumbuza. Ingakho uAbraham ukuzange abe nengane eningi, uNkulunkulu wambonisa izinkanyezi. Wathi, "Mawubuka lezi nkanyezi, khumbula ingane zakho." Ngaleso sikhathi umkakhe uyinyumba, umkakhe uno 90 years. Kodwa uthi uNkulunkulu, "I've made you father of multitude." Say, "I have made you." Say, "I have made you." UNkulunkulu akakwenzi engakakuqedi. Akakuqali engakakuqedi. Asho sonke, akaqali engakakuqedi. Yazi kwenziwa yini uzalwe? Yazi kwenziwa yini uzalwe uze emhlabeni? Uzalwa ngoba uyizulu seliqedile ngawe. Ha ha ha, bathule. Selifuna ukuqala kuwe, eliqalela kuqeda ngawe. Angiphinde futhi. Uyazi ukuthi uzalelwani? Uzalwa ngoba izulu seliqedile. Uyazi ukuthi uzalelwani? Uzalwa ngoba manje sekufuneka i-assignment yezulu, uqale uyiperform. Uyazi uzalelwani? Uzalwa ngoba uNkulunkulu deposit something in you afuna uyirelease emhlabeni. Ungabuyele emuva kuye ungazange uyirelease. Abanye labahle nengoma ezingakaze ziculwe. Afuneka beyicomposile. Balebele ukuba ne self pity, balebele ukublame. Because if you blame anybody, you blame yourself. Blame brings lame. You know? You see? You must be careful what you say upon your life about you. Nikhona, bazalwane? Because anything that you speak is a prophecy. Anything that you speak, I mean, nje Nkosi yami, kuyabonakala ukuthi angeke into eyongilungela emhlabeni. You are prophesying upon your life. Awuzulunga lutho emhlabeni. Yeka manje ngisho ukublame umnyeni wakho. Uba kacheat nje umnyeni wami, ngabe sihleli kamnandi kabi. Akume manje ublame, akuzange umsize uAdam ukublame uNkulunkulu noEva. Makubuzwa ukuthi udlile yini, uthi umfazi onginike yena, double blame. Akuzange kumkhulule enkathazweni angene kuyo. And your excuses, nikhona bazalwane, are dangerous to you. Khona umehluko phakathi kwama excuses nama reasons. If you blame someone ngokuthi ngabe ngikude kabi, ubaba wasise esikoleni nje, ngabe sikude kabi. No, ubaba wakho akanayo i-future in your hands. Ubaba wakho uyakick noma ngabe khona kusiza ngakho i-kick start, noma ngakunika imali, kodwa manje ukufunda incwadi yokufunda esikoleni, kodwa ukufunda incwadi kuzofunda wena. Noma ngakuthatha kulethe emanzini, kodwa ukuphuza amanzi wena ozophuza amanzi. In fact, the keys to your future, the keys to your breakthrough are within you. Hayi Nkosi yami, nikhona nonke? Yeah. Uyabona nje, yonke into oyidinga empilweni yakho, ukhiye waye lento oyifunayo is within you. Njengoba uqalaza, uAdam wayeqalaza umfazi elwaneni ngesikhathi uNkulunkulu engakamenzeli umfazi. Kanti ayiqalaza kude nansi la kuye. Ngoba uNkulunkulu mayekufihlela into zakho, uyifihla kuwe. Lento uhamba uyifuna kude, nansi within you. Umfelokazi wayehlupheka, sekuzothathwa nengane zakhe, kusho ukuthi indoda yamshiya nekweletu. Nikhona abazalwane? Ya, yamshiya nekweletu indoda. Haleluya. Wathi umprofeti, "Unantoni endlini? Ngikwenzeleni? Wena unantoni?" Asho sonke, "Ngikwenzeleni? Wena unantoni?" Noma uNkulunkulu ezokwenzelani, kufuneka umconnecte ngento nayo, ngoba lento nayo iyona ewukhiye yokulanda into ongenazo. That's a principle of life. Musukuyidela into encane onayo, ngoba iwukhiye wento enkulu ongenayo. Musukulidela ukholo nalo, ngoba yilona elukhiye ukuphila ongenakho. Imali onayo izokutholela isinkwa ongenaso. Noma ungasenalo ukholo, kodwa unayo inhliziyo. Nikhona, bazalwane? So ukholo ngeke ukwazi ukukholwa ngaphandle kwenhliziyo, and nokuphila ngeke ukwazi ukuphila ngaphandle kokukholwa. No, kwathiwa, "Unani endlini?" Wathi, "No oil omncane nje." Kwase kuthiwa, "Boleka izitsha ke, ubusuthela lo oil." Wagcwala zonke izitsha ayibolekile. Kwathiwa, "Thengisa ke lo oil, uzondle wena, ukhokhe izikweletu, okusalayo uzondle." Kusho ukuthi uhleli no-oil udelela nje la kuye kukhona business lady. Awona mani khona la endlini, kodwa ngoba ingqondo yakho ayichunwanga. Bengisasho khonto, bengisayisho la ebaluleke kabi, ukuthi ama-Asians, asho ama-Asians. Mangithi ama-Asians, ngisho amaNdiya, ngisho ama-Pakistan, ngisho ama-China, those are Asians. Indlela acabanga ngayo awacabangi nje ama-Africans. Yingakho uma besuka ezweni lakubo beza la, abezeli ukuzofuna umsebenzi, bazodala umsebenzi bese beqasha wena, ngoba une-job mentality wena, yabo. Uma manihamba nobabili nama-Asians, niyaphesheya eLondon, wena uyofuna umsebenzi, yena uyodala umsebenzi. Yena ufika abuka ukuthi abantu bala badingani, ebese baprovide ngento abayidingayo. Futhi yena akayicabangi indaba yokuhlala emjondolo akuye, noma ewumfiki, kodwa akazibone esemjondolo. Anganoma niyabuka yini ama-Nigerians mayifika la, awafike ene-mentality yokuhlala emjondolo. Ngeke kulibone, kunzima nokwathola elokishini, ngoba awaziboni ihlala elokishini, ngoba i-mindset bazibona bela ko-Midrand, basibona benamasaluni, size sibe nomona. Babona ama-opportunities ngesikhathi thina silindile, silinde umxhasi, silinde nemali yeqolo. Bona babona i-potential, babona ama-thousands within them. I-mindset. Manihamba nomabili ne-Asia, niyaphesheya eLondon, uthi nje wena, "Ngingageza idumbu uma ngithola umsebenzi nje, noma ngigeza ama-toilet, noma ngigade ingane omlungu." Angisho ukuthi ku-wrong lokho, kodwa esikhathini esiningi it is so common amongst us. AmaJuda wena ane-covenant mentality, anento yokuthi thina singabantu besivumelwano noNkulunkulu, singabakababo Abraham. That is why all these industries are owned by the Jews. They own mines, gold mines. Njengoba i-America i-rich kangaka, umnotho wakhona usezandleni zamaJuda, ngoba i-mindset batshelwa beyingane ukuthi wena ungumJuda, wena wena umntwana wesivumelwano wena. Isuso nje engqondweni ukuthi azibone ehlupheka ecela imali. Obana bathi, "Inkosi, set ingqondo yami, set." Yeah. Nkosi yami. Sekhona nonke? Yeah. Umoya Ongcwele is taking away iveil embozwe ingqondo yakho. Ubana bathi, "Moya Ongcwele, susa iveil. Susa iveil. Susa iveil." Ay, Nkosi yami. Lapha Genesis chapter 13 from verse 14, kuthiwa emveni kuba uAbraham, ngesikhathi uAbraham esuka ezweni lakubo, wahamba nobani? Niyakhumbula ukuthi wahamba nobani? Wathatha umuntu ongathathwa lapha. Ya, kodwa kwakuthiwa akuphume yena, yena wahamba noLot. Niyezwa? Now kunezinto uAbraham uNkulunkulu angazange ambonise zona esahamba noLot. Emveni kuba sebehlukene noLot, mawufuna uchapter 13 verse 14, emveni kube sehlukene noLot, waqala uNkulunkulu wathi, "Phakamisa amehlo wakho as far as your eyes can see. This is the land engininike lona." Now ake sibuke igama elithi Lot ke. Igama elithi Lot lisho isembozo. Manje emveni kuba uLot noma isembozo sisusiwe, uNkulunkulu waqala wathi, "Amehlo akho kaAbraham awabukeke, buka kizwe engikubele. Ngizothi kuwe namhlanje, susa uLot engqondweni, susa iveil." Ingakho ke uPaulos mayethandaza lapha ethi uthandazela ukuthi uNkulunkulu asivule amehlo engqondo ukuze sazi ubukhulu bengcebo namandla amakhulu asebenza ngawo avusa uJesu kwabafileyo. Amandla akithi uNkulunkulu asebenza ngawo evusa uJesu kwabafileyo. Lithi iBhayibheli wabavula ingqondo ngezibhalo. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu walelizwe uphuphuthekise ingqondo zabo ukuze bangaboni ukusindiswa. Lithi iBhayibheli uma le indaba zifihlakele kwababhubhayo. Nikhona bazalwane? Now kusho ukuthi ngamanye amazwi ingqondo uSathane uyayivala ukuze ungayiboni into zakho uNkulunkulu aprovide ngazo. Lapha kwaseKorinto bokuqala chapter 2 verse 12 lithi iBhayibheli ukuze sazi izinto uNkulunkulu asiphe zona freely, asho sonke, ukuze sazi izinto asiphe zona freely. Kunendawo nje engifuna ukuzisho kancane la before sivale. Your new life experience is determined by the renewing of your mind by the word of God. Uma ufuna ukubona impilo entsha kuwe, make sure ukuthi ingqondo mayibe entsha kuqala. Kuyazwakala? There can never be a change of life until there's a change of mind. Your life will never get better until your mind condition gets better. The way your mind runs will determine the way your life will run. What you see today is as a result what your mind can perceive or aware of. Ngamanye amazwi, uma ufundiswa kaNkulunkulu, your mind is getting an awareness. Kakhulu kakhulu ingqondo yakho, ingqondo yethu has been bombarded by AIDS awareness. Not nge-eternal life, nge-inheritance awareness, nge-power awareness. Kunezinto nazo, but you are not aware of them. Abezwanga namanje. Ngithi kunezinto ezinkulu onazo, kodwa because you are not aware of them, you don't enjoy them. It is impossible to have, okay. How you think determines how your life will look like. How you think determines how your life will look like. How you think determines how your life will look like. Second, you cannot think like a slave and end up in palace. The difference between people is in the way they think. A man whose mind is set on poverty can never see riches in his life. Where you are today is as a result of what you have allowed your mind to conceive. Amen. Mawubona umuntu eseselapha ese CEO, waqala wayi CEO in the gallows of his mind. Waqala wayi CEO in the womb, in the faculty of imagination. Njokubona ingane iqhuba ihambisa isitini kanje, ibisithi "Wuuu," ingoba ingqondo ayibona isitini, ibona imoto. And akazibona esiqhuba kanje, usibona ephakathi emotweni. Bayizwa into engishoyo? Deliverance begin in your mind. You need to have possibility mentality to experience new possibilities in life. Your life runs in a direction that is determined by your predominant thought. Your life runs in a direction that is determined by imicabango icabanga njalo. Whatever dominates your mind will dominate your life. Whatever controls your life, your mind will control your life. That which your mind set on. Okay. The way your mind is set will impact your life experience. You cannot put a new lifestyle in an old mindset or with an old mindset. Your victories and your failures are as a result of your mind condition. Where you are today is as a result. of the way your mind runs. You cannot blame somebody for what you are and what you have. Mindset is a major setback or adversity. It can stop things that are coming your way. Ngishilo ngathi ke societies, environment, whatever comes our way changes our minds, shapes our minds. That is why it is important to have your mind reprogrammed and renewed. Ngase ngiyasho ukuthi ke Asians don't think like Christians. I mean, like Africans. You cannot think like a hobo and become a millionaire. If you think small, you remain small for the rest of your life. That is why the word of God says, "As a man thinks, so is he." One can take quality decision of shaping the way he thinks. That's why Jesus says, "Because the kingdom of God is at hand, repent." Now, if you look at the word "repent", lisho ukuthi change the way you think and start thinking the kingdom style. Nikhona nonke, bazalwane? And uNkulunkulu lithi iBhayibheli azange asinike umoya wokwesaba, but he has given us the spirit of power, spirit of love and of sound mind. Sound mind means healthy mind. Say "healthy mind". Now, if you're full of anxieties, grudges, hatred, you think wrong things, your mind is sick. You need soundness in your mind. Say "soundness in your mind". And it is very important that your mind have a good expectation. You must expect things that are good. And your mind must think on good things, on right things. Lithi Bible, whatsoever is true, whatsoever is of good report, whatsoever is of praiseworthy, whatever. Zonke lezi kunama qualities, kune menu. Ngizothini? Kune diet. Ingqondo yakho kufuneke idle certain things, ingacabangi yonke into. Something can be true, but if it is not of good report, don't think on that thing. Don't entertain that thought. If any thought is not giving you freedom, don't entertain it. Kuyezwakala, bazalwane? Yeah. Konke ngifuna sibone kancane kula ku-expectation. Ama-expectation ayi-attitude and a powerful force that affects your life in all aspects. Life is largely a matter of expectations. Your expectation is God-given ability to put demand on your future. If I expect something in life, I am putting demand kwi-future of my life. Kuyezwakala? And my expectation can connect you. They can connect you to the supernatural. Lithi Bible, "The expectations of the wicked shall perish." If they expect you to die, God can destroy their expectations. Guess what? Expectations can be used by the devil to plunge you into the spirit of anxiety. Because anxiety is the fear of the unknown. There's no point for you to have anxiety if your expectations are good. USatan can use your expectation ukushaya wena ngawo. U-expect izinto ezi-wrong. Nkosi yami, nje basebenza nje. Eh, mhlawumbe umuntu nje uzodilizwa la emhlabeni emsebenzini. That's your expectation. Njengoba uma wafa nje ngesifo se high blood, nogogo wafa kanjalo, kusho ukuthi nami nje iyeza. That's your expectation. You must be careful what you expect. Ngishilo ngathi izinto eziza kuwe akuzona izinto ozifunayo. It's not the thing that you want, but kuyi izinto ozi-expectayo. All right. Umthandazo wakho sengathi ungathi namhlanje, "Lord, do not let me look like where I am coming from. Lord, do not let me look like where I am coming from." You must dress for where you are going, not where you are coming from. Umakoti akaqali ngokushada bese egqoka ingubo emhlophe emveni kwalokho. Uqala ngokugqoka ingubo emhlophe. Akhumula amapijama. Yabo? Now change the garments. UEsther ngesikhathi ezoshadiswa noBoaz kwaqala kwathiwa akageza ubuso. I mean, ageza umzimba, azigcobe ngamafutha. Nikhona, bazalwane? Ebese mbatha. Njengoba kuthiwa ageze ubuso nje, njengoba kuthiwa akageze nje, kusho ufikela eMoabi. Manje uzohlanganiswa namaJuda. Ungena kwi-genealogy yobuJuda. So sofuneka ageze ipast yakhe. Ayisuse. He must put off a garment of sorrow and put on a garment of praise. Ngisho nejaji malizokhipha isigwebo, alisikhiphi isigwebo ligqoka amapijama. Ne-traffic officer igqoka ingubo zakhona. No, noLazaro mayephuma engcwabeni eboshwe ngendwangu ezibopha abafileyo, uthi uJesu, "Mthukululeni," ngoba kuyenzeka uphume ethuneni elisho ukusindiswa, kodwa ingubo zakhona uqhubeke nokuyigqoka. Kuyenzeka uphume ekuhluphekeni, nikhona abazalwane, ngesalvation kaJesu, kodwa ingubo zakhona uyigqoke. Kubonakala ngathi uyigqokile, ilanguage yakho akuyona eyabantu abavusiwe, eyabafileyo. Ilanguage yakho akuyona abantu ababusisiwe, eyabaqalekisiwe. Ilanguage yakho akuyona abantu abanethemba, eyabantu abangenathemba. Ngizosusa ikhethini kuwe namhlanje, ngithi sibone ngamanye amehlo. Uyindlalifa, zibone ngamanye amehlo. Nothing is impossible with you. Zibone ngamanye amehlo wena, njengoba uNkulunkulu ewuyihlo kuwe, wena ungumntwana, and uJehova ungumelusi, wena uyimvu, ngakho ke awuyikweswela. Uvusiwe kanye noKristu, haleluya, uhlele kanye noKristu kwezasemazulwini indawo. Don't allow your past to rob you of your future. Don't allow the Jacob to rob you of the Israel in you. Don't allow the Abram to rob you of the Abraham in you. Don't allow the poor part of you to rob you of the rich part of you. Hallelujah. Uyindlalifa kanye noKristu. Ungumntwana kaNkulunkulu. Mayiclick engqondweni. Be aware of who you are. Hallelujah. Unelungelo ngenxa kaJesu. Ngenxa kaJesu unelungelo lefa laphakade. Ungumntwana kaNkulunkulu. Uzelwe uNkulunkulu. Hallelujah. Noma uyathandaza, thandaza njengendlalifa. Noma uyakhuluma, ukhuluma ekamelweni noma ikitchen, akukhuluma indlalifa yezulu. You want life to change? Change your mind. You want your circumstances to change? The money that you have in your hands is as a result of your mindset. The money that you keep in your hand is the product of the way you think. If you think rich, you will experience riches. There's power in your mind. Hallelujah. There is power in your mind. Dedicate your mind to God. Put on a helmet of salvation. Ukuze imicabango ewrong ngelotho uSathane ivalelwe ihelmet. Allow the oil ukuba ithelwe phezu kwekhanda lakho. The anointing oil. Hallelujah. And allow God to anoint your head with oil. Glory to Jesus. Angeke uphume ekuhluphekeni ikhanda lakho lingakaphumi. Ngizwile? Ngitheni? Uma uphuma nje ekuhluphekeni, indawo yokuqala kufuneka iphume, akuphuma ikhanda kuqala. Umzimba uzolandela. Nengane mayizalwa, uma izophuma ngenyawo akukho right. Kufuneka iphume ngekhanda. Ngeke uzibone uphume ekuhluphekeni literal ungakaqali uphume ekuhluphekeni ngomcabango. Akuphuma ikhanda kuqala ekuhluphekeni. Impilo yakho izolandela iphume ekuhluphekeni. Your body will never handle anything before your head handles that thing. Your life will never receive anything before your head receive it. Njengoba ngathi impilo yakho ayiyi phambili is because ingqondo yakho ayiyi phambili. You cannot think backwards and move forward. It is impossible. Allow God to rename you. UbunguJakobe before, umvumela kubize ngokuthi unguIsrael. Hallelujah. UbunguAbraham before, kodwa umvumela kubize ukuthi uAbraham ukuze ukwazi ukuconnecta nento afuna ukwenzela yona. Ubuyisoni before, now we saint. Hallelujah. God has made you the righteousness of God. Ubungumsila ungakasindiswa, kodwa umvumela uNkulunkulu athi you are the head. Ubuyi victim, ubuyi failure. Umama wakho wazi washo wathi you are a mistake in my life. Umvumela uNkulunkulu alisuse lelo gama. Hallelujah. Cela sime ngezinyawo. Hallelujah. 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 Step to your position. Move to your position. Forget about your condition. It will sort itself. You don't have power over your condition if you don't take your position. Hallelujah. IBhayibheli malithi let the weak say I am strong. The weak part of you is your condition. It's not your position. But the strong part of you is your position. Positionally, you are weak, you are strong, but conditionally, we are weak. So for you to have your condition change, you must take your position. Hallelujah. Take your position. Take your position. Allow God to change your mind. Allow the Spirit to minister soundness of mind in you. In the name of Jesus. I am taking away the wrong attitudes in your mind, the wrong imaginations in your mind, poor self-image in your mind. Hallelujah. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah. I'm setting you free in your mind. I'm commanding deliverance in your mind today. You must be free in your mind today. Ngicela usho emva kwami, I'm free. I will never be bound. In Jesus' name. I am free tonight. I am ready for a bright future. The Lord is in control. The Lord is sitting on the throne. Therefore, I'm a winner. I'm above. I'm not beneath. I'm a winner in Christ Jesus. I am a blessed one. In Jesus' name. I refuse to accommodate any negative thought in my mind. My mind is new. My mind is anointed. My mind is covered in the name of Jesus. I am snatching away every thought from the hands of the devil. I am subjecting my thought to the obedience of Jesus Christ. I am free from the top of my head to the sole of my feet. Everything about me is set free, is redeemed in Jesus' name. Let's clap hands for Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Moya oyingcwele uma ngabe ekhuluma ngompostoli uthi uNkulunkulu uthi zonke izinto zakho zikuwe. Uma uJesu efica impumputhe ebona ukuthi lempumputhe ayiboni futhi azi ukuthi lempumputhe idinga ukubona, uJesu uyayibuza uthi ufuna ukuthi ngikwenzeleni? Mighty God, ngoba uNkulunkulu asimkhonzayo akamphoqi umuntu, akamfosi umuntu, but umuntu uyena okufanele aqala abone yena kuqala ukuthi. Decision. Mina muntu fanele ngenze move so that I can be able to conceive, so that I can be able to get what God is providing to me. My God, uthi umpostoli, bazalwane, ngalesikhathi laba bantu ababekade beletha umuntu ngohlaka babhoboza phezulu. I got it from the Spirit. Ithi Revelation, i-roof is the mind, umqondo. Kwakufanele ukuthi kugqobhozwe i-roof. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God! Ngithi mina namhlanje khona abantu abazothi, "Inkosi, ngibhoboza umqondo." Hawu, kudala ngiyikhoboka likaSathane, kudala ngixakekile. Mighty Jesus, kudala utshontshiwe umqondo wami. Namhlanje I'm getting my deliverance. Ngiyavuma, Moya Ngcwele, ngibhoboze, ngihlakaze umqondo. Uthi umpostoli Paul, "Ngiyancenga, bazalwane, ngobubele kwaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu, mighty Jesus, ibe umnikelo ophilileyo, othandekayo, ngcwele, kube ngukukhonza kwenu kokuqonda." Bese ethi, "Niguqulwe ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu." Mighty Jesus.